rampas, rumah kamu musnahkan, sekolah kamu robohkan, masjid kamu leburkan, malah gereja juga kamu hancurkan. Ini bukan manusia, ini haiwan. Membujur lalu melintang, lawan tetap. Rakyat bangkit bersama dengan kerajaan Madani dengan satu tekad, satu suara membela nasib rakyat Palestin dan Gaza, benci dengan kezaliman yang berterusan, menolak keganasan pembunuhan wanita, anak-anak. Malu dunia sekarang. Mana mungkin negara merdeka berbicara soal hak asasi, bicara soal keadilan, rakyat diterajang, dibunuh, anak-anak kecil, wanita. Dunia gagal sistemnya. Bukan satu hari, bukan satu minggu, berbulan, bertahun. Jadi saudara, soal Gaza, soal Palestin bukan baru. Saya masih ingat masa muda dijemput oleh Yasser Arafat ke Algiers, persidangan PLO masa itu, bicara tentang pembunuhan, penaklukan, penjajahan. Hari ini 2025 masih saya tanya kepala-kepala negara Eropa, Amerika dan lain-lain, apakah kita berjuang? Bolehkah kita terima penjajahan? Mengapa dalam soal Gaza penjajahan diizinkan? Apakah kita terima pembunuhan anak-anak kecil dan wanita? Mengapa di Gaza, kerana Arabnya, kerana Islamnya, kerana nama Palestinnya diberi keizinan? Ini persoalan yang kita terus tanya. Dan apa jawapan? Hamas 7 Oktober. Itu sahaja jawapan mereka. Saya tegaskan, betul. Kita tahu apa yang berlaku. Ini berlaku kerana kezaliman yang kamu lakukan selama puluhan tahun. Tanah kamu rampas, rumah kamu musnahkan, sekolah kamu robohkan, masjid kamu leburkan, malah gereja juga kamu hancurkan. Ini bukan manusia, ini haiwan. Itu jawapan kita kepada mereka. 60, 70 tahun yang lalu berlaku penjajahan. Kita merdeka tahun 1957. Mengapa kita usir Inggris? Kerana kita mau tanah Melayu dan Malaysia bebas dan merdeka. Kita yang menentukan masa depan kita. Mengapa negara yang merdeka menolak penjajahan, boleh terima penjajahan? Apa yang berlaku di Gaza ini penjajahan. I made a lot of reference in the past, but the history, the struggle of the Palestinian and Gaza, very steadfast, consistent in their rejection of imperialism, colonialism, and exploitation of people, killings and murder, destruction of their property.
The great scholar Edward Said once said, do you want to understand the politics of Palestine? It is the politics of dispossession. Meaning everything that you possess is taken away from you. You are dispossessed. Your land, your water, your house, your families, your children, your babies, everything taken and destroyed. Why is it so difficult to understand? Why this hypocrisy? Why talk about human rights and democracy? What human rights? What democracy? What world order? When you have is complete destruction of houses and people in Gaza and Palestine. Maaf tuan-tuan guru dan mufti-mufti, mufti perlih dan mufti wilayah persekutuan. Karena saya masalah ini saya beritahu ke Nadir. Saya tahu begitu orang Arabi. Melelahkan. Kalau dulu saya bicara keras, sekarang saya udah Perdana Menteri. Dan saya gunakan kuasa sedaya upaya saya bercakap dengan setiap pemimpin Islam, pemimpin Jepun, China, India. Mana saya pergi, saya tidak pernah tinggalkan saudaraku Gaza dan Palestin. Merayu, mendesak. Saudara, memang ujian besar. Ujian besar kepada Gaza dan Palestin, kepada umat Islam dan kepada manusia yang cintakan keadilan dan faham kemanusiaan. Sebab itu Allah menekankan, jangan kita cuai. La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Mesti mengorak langkah, jangan rasa mengalah. Ya, melelahkan. Ya, kadang-kadang mengecewakan. Ya, kadang-kadang merasakan tidak ada harapan. Tetapi percaya saudara, nasrum minallahi wa fathun qarib. Kita percaya dengan pertolongan Allah SWT. Tetapi pesanan kepada kita, kesaan daripada Allah SWT, tidak lari daripada kita melangkah dalam perjuangan. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Jadi jangan kita merasa lelah dan kecewa, mengorak langkah. Jadi kepada Syekh Arabi dan Nadir yang mengambil inisiatif ini, saya menyatakan, silakan saudara, kami bersama saudara. Sumut Nusantara Flotilla adalah sumut rakyat Malaysia dan rakyat yang cintakan keamanan.